nibaza ko yari wewe nta munsi canke hari umunsi ntashobora kwiyumvira canke ntashobora kwibaza yuko nshobora kwibona ndi kumwe n'uwundi muntu atari wewe mu buzima bwanje. Incuro nyinshi nibonaga mu ndoto ndi kumwe nawe ku munsi w'ubukwe bwacu. Mu mutwe wanje nari mfise igicapo c'aho tuzoja mu kwezi kwa buki, nkagira igicapo c'urugo rwacu ingene ruzoba rushajije, nkaba mfise n'igitigiri c'abana tuzovyara, mbere bamwe na bamwe tubita amazina. Ariko ubu ntabwo bikibaye, ubu ntabwo bigikunze. Bishobora kuba bitagenze nk'uko twese twavyipfuza, nubwo tutabandanije urukundo rwacu, nubwo dutandukanye. Nizera ko ntakekeranya ko icari hagati yacu kwari ukuri. Ndacibuka indirimbo wakunda, ndacibuka uko niyumva ubwo n'abandi iruhande yawe buri munsi. Kugeza ubu numva ari wowe muntu wabashije kumenya kurusha uko jewe nari niyizi. Wari uzi iyo mbabaye, wari uzi iyo nishimye, ndetse naho nagerageza kubinyegeza bategerezwa kubimenya ko wamaze kuntahura. Wari urukundo rwanje. Nta kintu kibabaza mu mutima wanje ko ahari twamenyaniye gusa ko umunsi umwe igihe nk'iki tuzoba dutandukanye. Nyuma y'ibihe bitari bibi na gato twagiranye, nyuma y'umunezero, nyuma y'inseko, nyuma y'ukubana mu rukundo rw'umunyenga. Sinari nzi yuko itariki izogera, sinari nzi yuko igihe kizogera nkababara numva mu mutima wanje meze. Nta kintu kimbuza amahoro nko kuba ndi hafi yawe, ariko imitima yacu ikaba iri kure na kure kandi turi ahantu hamwe. Umutima wawe uri kure y'uwanje. Reka ndakwipfuriza amahirwe mu vyo ugiyemwo vyose. Nico kintu conyene numva nokubwira imbere yuko nkurekura nkubohora ukagenda ukitangurira ubuzima bushasha. Nkwipfurije ibyiza byose isi ishobora gutanga. Nkwifurije kuzohura n'uwundi muntu agukunda birenze uko uvyipfuza. Umuntu azoguha agaciro ukwiriye, azokubaha, azokuba hafi, azomenya uko agomba kukwitaho nico agomba gukora mu gihe uzoba ubabaye. Ariko nanje umenye yuko aho ndi mbabaye, ngukumbura buri munsi bikanka. Umutima wanje uraremerewe, umeze nk'umuntu yikoreye ibiro nk'amajana 2, ariko rimwe na rimwe ndagerageza gutera iyindi ntambwe ngo ndakwiyibagiza, ariko bikanka. Buri kanya iyo mbonye notification muri telefone yanje nibaza ngo ni wewe wanditse, kandi ibi sindabikubwira kugira ngo wumve ko wogaruka, ariko sindabikubwira kugira ngo wumve ko noguhadikiza kugaruka, ariko nashaka kubikubwira wumve yuko rimwe na rimwe ngukumbura kandi ndagukunda. Gusa muri make ndagukumbuye. Kimwe mu bintu bingora kwiyumvisha no kwakira no kwiyumvisha ko ntakigufise mu buzima bwanje. Bizofata igihe, ariko humura sindi gushaka kuguforsa canke gushaka gusubirana nawe. Nizere ko gutandukana kwanje nawe ari icemezo ciza kuri twese. Nashaka kukubwira ko ngukumbura sometime, niko kuri. Rimwe na rimwe hari igihe nibaza impamvu isi yemeye ko inzira zacu zihura, nkakumenya ukuri, nkamenya uwo uriwe, nkamenya ico uri n'ico ukunda, nkumva ndagukunda. Kandi isi yari izi neza ko ku mpera y'ibihe ari wewe uzoba impamvu n'urugero rw'agahinda numva afise mu mutima uyu mwanya. Sinari nzi yuko ari wowe nteye agahinda, sinari nzi yuko ari wowe wonsize muri ca gihe nari ngukeneye, sinari nzi yuko ari wowe wonsize ca gihe numvaga ko umenga ubuzima bwanje bugira gutora inzira, ariko waransize mu nzira urigendera. Intimba numva mfise mu mutima irengeye amajambo mfise ku munwa. Ubu ndi kwiyumvira niki ngomba gukora canke niki ngomba kubwira umutima wanje mu gihe utari hafi yanje, mu gihe ntagufise. Ariko ntumbwiye ko ari jiste kwibagira vyose ibihe byose twagiranye. Nkavyuka buri gitondo ntazi ico gukora, nkavyuka buri gitondo ntazi uwo kwandikira, nkavyuka buri gitondo ntazi iyo nja niyomva. Ariko nari naramenyereye yuko buri gitondo banyandikira bambaza ngo uhava ujahe, uhava ukora iki. Ariko ari amajambo yose asa n'amajambo yanditswe ku musenyi, mazi araza arayatera ntiyasubira kuboneka na rimwe. Niko vyagenze mu mutima wawe, ariko mu mutima wanje ho umenye yuko wayandikishije ibuye ku rutare. Uyu munsi amajambo arandya buri gihe, buri gitondo iyo mvyutse. Ese ndakubaze, wari kurankinisha canke warikinira? Basi mbwira ukuri nimba nawe basi ryarimwe wowe warankunze, basi kugira ngo ndabimenye. Vyibura umutima wanje umenye yuko watandukanye n'umuntu akunda.
ese basi nawe itandukana ryanje nawe ryoba ryaragukozeko, ryoba ryaranyiganyije inkingi z'umutima wawe nkanje? Rimwe na rimwe ndibaza yuko aho uri wewe uri amahoro, kuko jewe aho ndi nta mahoro ahari, nta na bukebuke. Kandi nizera yuko noshobora kumvisha umutima wanje ko utakiriho, ariko amaso yanje yibutse ifoto yawe kandi ko ukiri mw'isi y'abazima, nkumva nshenguwe n'agahinda ubugira kandi. Na n'ubu ndacibaza, niki ngomba gukora ko ntagufise? Niyihe ntambwe ngomba gutera? N'uruhe rugendo ngomba gutangura rushasha? Ni hehe ngomba gutumbera? Ese ndamanuka canke ndaduga canke ndakikama? Wansize ahantu mu nzira mu bizazane, ingongera ufata ukuboko unyereke iyo ndiko ndaja. Nemera ko mu buzima hari chapitre zidahera, ariko tuzishira ku ruhande kugira ngo umuntu ahindure page. Ariko sindi hano ngo mbeshe urukundo rwanje nawe ko rutambabaje. Urukundo rwanje nawe rutashenguye umutima wanje, kuko rutabashe kugira ku nzozi twipfuzaga. Urabizi uko bimera iyo umuntu yateguye umugambi ntawushikeko, aba yakoresheje imitahe yiwe yose kugira ngo azobone ageze kuri success, ariko bigapfira mu nzira. Jewe akababaro mfise canke agahinda mfise gatandukanye nako uwo muntu yafashe amahera yiwe yose akayahonga mu bintu vyiwe byose, ariko munyuma bikaza guhomba. Jewe naguhaye umutima wanje, kandi umuntu yahomvye umutima ntaco asigarana, asigara umuntu aba yapfuye ahagaze. Napfuye mpagaze, ariko nizera yuko umunsi umwe nzongera nkazukiramo urukundo rushasha, ariko wumve ko ntazokwigera ndakwibagira mu bantu bose twahuye. Igikomere fise kizofata igihe kirekire ngo gikire, ariko nta rwango ngufitiye, kuko mu gihe twamaranye wafashije gukura no kubona urukundo mu yindi sura canke mu bundi buryo ntari nibaza urukundo ko rushobora kuba. Isoke ndabitahura. Hari umunsi kukwibuka canke kukwiyumvira bitazombabaza nk'uku bimeze ubu, kuko ubu numva umengana umururazi, numva umengana umuntu ariko aracumita amacumu mu mutima. Naraba imbere nkabona umwijima, naraba inyuma naho nkabona nta nzira yo gusubira inyuma ihari. Bisa nk'uko nakwamiye hano, ariko umunsi umwe nibaza yuko umuco uzokongera ukarasa, nkongera nkatera iyindi ntambwe. Iki ni igikorwa c'Imana, kuko ubwanje jewe ntaco noshobora, ntavyo nokwishoboza. Buri munsi iyo ngiye kuryama umutima wanje unyishuza za message, ariko ukuri nuko utakihari. Si umutima wanje gusa, ariko buri ngingo yanje yose buri munsi yama ikunyishuza, kuko yari yaramenyereye kuba iruhande yawe. Nta bintu byinshi numva afise novuga, ariko ico womenya coco naragukunze, ndagukunda kandi nzohora ngukunda. Kandi siniteze kwibagira isura yawe mu bwenge bwanje, nshobora kuyifuta ahantu hariho hose noba narabitse isura yawe, ariko umenye yuko mu bwenge bwanje no mu mutima wanje uzohora uhafise ikibanza. Yari umwe wakunda, umwe mwagirana ibihe vyiza. Ndibaze ko iyi message wari gushikiriye. G4G.